Culturel de la Polynésie, voilà, en transmettant votre langue, donc soyez fiers. Mesdames et messieurs, camarades, parlons et valorisons toutes les langues que nous avons la chance de connaître et d'apprendre, parce que nous le valons bien. Ladies and gentlemen, friends, Oreto, be global, learn other languages, travel far, but don't forget who you are. Tātou pātū, ʻia toe ana atu te hanehaneʻa o tō tātou tau ʻēʻa. Nō reira e nui ngā reo kē tō tātou, ka mau kiki a e ke kura mō āpōpō. E ʻamu e pae maʻa atu i te mahana tātaʻitahi, ʻo tei ʻaʻuru nō te mau reo, e mea maitaʻi nō tō tātou ʻēʻa. Haʻamanaʻo na, ʻa te ui, ʻaore te reo e parauhia, tē morohi atu ra ia. I te piti o te ui, tē mate atu ra. I te toru, ʻua mate roa. Hau atu o te ui, ʻua mau roa. E aha atu gai e tā tātou i geiga? E ara, e ara o te riro ʻoe e hotu paenu i ō ʻoe iho. ʻO tāʻu, ʻo te parau noa ia. ʻO te tariʻa rā e faʻaroʻo mai ra, tei ʻoutou nei. Faito te māuruuru e, ia!